Sanak, mungkin sanak sudah tak asing lagi kan, komedian legend kita yang mirip jo artis ibu kota Jakarta. Kumisnyo jo bantuak-bantuaknyo ampia mirip. Mungkin dak asing sanak lai dak. Kini awak basobok jo baliau sanak. Awak cubo lo batanyo-tanyo, baa lo lah sosok mamak nan surang ko ya. Itu. Oke, sanak. Iko nyo mamak. Mak Ciwel lah. Ko, Mak. Uda pai ka ladang, adiak pai batandang. Asik. Uda makan jo kantang, adiak makan jo randang. Minum jus pinang, uda sabana dalam bab, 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 bab. Model tu mah yo. Ya. Mak. Ya, ye. Nakan ka batanyo ka Mak mah. Akolah. Baa lo lah mamak ko lah bisa Mak jadi artis, sia lo perantara Mak masuak jadi artis ko, atau sabalunnyo baa profesi Mak kok bisa Mak masuak di dunia artis perentertainan ko gitu. Oh. Cubo jalen ka penonton Uye ko gak saketek, Mak, ah. Jadi, kalau baitu jadi malah. Kalau di ambo awalnyo kan ambo selebriti. Selebriti. Salero gadang, dompet tipih. Oh, salero gadang, dompet tipih. Iya. Ayo, ayo, ayo. Atu, Pak. Jadi, selebriti ko, Pak, sanak, salero gadang, dompet tipih gitu. Itu. Jadi, Uye, pertamo, kalau itu nan Uye tanyoan, jadi kalau di ambo kini ko, a Uye tanyo, itu ambo jawek. Oh, betul, jadi, kalau batanyo tantang tu, tu ambo dasarnyo dahulu di radio. Oh, di radio, Mak, dulu, ya. Dan juo punyo grup komedi, namonyo dulu Andes Papa, Anak Desa Pauh Padang. Oh, Andes Papa, Anak Desa Pauh Padang, ya. Iya. Andes Papa, Anak Desa Pauh Padang. Nah, itu. Jadi, baa kok bisa sampai Mak maloncek jadi artis, penyanyinyo gitu, ah? Ndak doh maloncek doh, yo. Waktu itu kan, kawan diajaknyo ambo untuk pai ka studio tu. Jadi, di situlah mulai ambo, namonyo tu, ado salah satu radio dulu, radio swasta. Di situ ado program namonyo Komedi Bagalau. Komedi Bagalau, yo. Jadi di situlah ambo awalnyo tu bintang tamu, ye. Oh, bintang tamu. Bintang tamu di salah satu program itu tu namonyo Komedi Bagalau. Komedi Bagalau. Sudah tu, sataruih, ye. Sataruih lah, ya. Iya. Berarti ndak ado perantara Mak, Mak masuk ke entertain ko dulu ko doh? Atau sosok-sosok artis legend yang maajak Mak masuk untuk dunia keartisan ko? Oh, lai, ye. Oh, sia tu, Mak? Bukan ndak ado, waktu itu di saat komedi lah banyak tu maisi-isi acara, di acara-acara resmi, baik acara-acara birokrasi, acara-acara di hotel-hotel lah, dengan komedian yang kami buek tu. Sudah tu, datanglah waktu itu pas sapaket acara ka Batam samo Dedi Gampo Mandiang. Oh, samo Mandiang, Dedi Gampo. Diajaklah rekaman. Judulnyo dulu ambo jo Tampan Mak Taci. Oh, iyo, iyo, iyo. Jadi Mak Tampan jo Mak Ciwel. Itu dulu. Oh, betu carito dulu mah, yo, Mak. Nah, sampai Jadi, model itulah, berarti model itulah kisahnyo Mak Ciwel gitu, ah. Iya. Sanak jan dicaliak-caliak lo sunguik kami. Jan. Yo, beda saketek sunguik kami, siko panjang, siko taba. Tu, ah. Iya. Jadi, model itulah caritonyo mamak mah, yo. Sudah tu ndak, Uye tanyo lo, baa kok sampai Mak Ciwel ka Jakarta lo dan bisa lo main bareng samo Komeng gitu. Oh, yo, yo, Mak pernah, Mak, sampai lo ka Jakarta di kudo dak, yo? Rencana, yo, ado ka nanyo gitu. Yo, rencana Mak tu, yo, ka mananyo, lupo, Mak. Yo, baa lo carito Mak sampai dulu basobok lo jo Komeng, bisa lo main filem jo Komeng, baa carito dulu tu? Kan viral lo video Mak tu dulu mah, Mak jo Komeng dulu tu mah. Iyo itu ah. Jadi tu wakatu tu adolah lomba lawak di Opaski Riau. Dan wakatu itu kami undangan dari, anu, dari Sumbar ko, Mak Ciwel baduo jo Tampan. Iyo, iyo, iyo. Almarhum. Diundanglah ka situ dan tampil di situ. Iyo, iyo, iyo. Di situlah Komeng majak untuk ka Jakarta. Ka Jakarta mah, iyo, iyo, iyo. Jadi, pailah Mak Ciwel ka situ, ka Jakarta. Iyo, iyo. Tanyato iyo, lansuang syuting sakali. di acara Demas. Demas, judulnyo, yo. Depan Masjid. Oh, depan masjid. Yo, yo, yo. Jadi, model itulah sosok mamak wak nan surang ko, sanak. Iyo. Berarti baliau ko dari provinsi ka ibu kota provinsi lo lai gitu, ah. Iyo, iyo, Kak. Model itulah pernah main. Cuman yo, baa namo, seiring berjalan waktu, yo, nan karir ko tetap model-model tu. Iyo. Ah, tetap maju. Iyo. Ah, nan rindu jo Mamak Ciwel. Ah, doaan Mamak Ciwel sehat selalu, panjang umur, murah rasaki, sanang di dunia, dan bahagia lo di akhirat. Itu, amin, kan baitu, Mak. Amin. Ayo, sapo lo lah pemirsa Uye agak saketek, Mak. Halo, pemirsa Uye. Ah, salam dari Mak Ciwel. Semoga pemirsa Uye ko kasadoalahnyo sehat walafiat dan indak kurang suatu apapun. Ah, bitu ko dapek segeh-segeh sendak, eh. Ah, segeh dan juo batambah banyak lah. Apo batambah banyak, Mak? Oh, pemirsa Uye ko. Oh, pemirsa. Iyo, iyo, iyo. Pemirsa Uye batambah banyak dan penggemar Uye batambah banyak. Iyo, iyo. Ah, dan juo jan lupo beko colek-colek yo Mak Ciwel. Ah, jan lupo colek-colek yo Mak Ciwel, ya. Ah, jadi model tu lah dunsanak yo. Iyo. Kok ado sanak nan rindu jo Mak Ciwel, ah, doaan Mak Ciwel nan elok-elok yo. Ah, iyo. Beliau adalah sosok komedian Sumatera Barat yang ndak lapuak dek ujan, ndak langkang dek paneh. Lai batua kecek wak tu, Mak? Iyo, kato, lai. Iyo, kato. Bapantun lah agak saketek, Mak. Ah, iyo, kalau ado jarum nan patah usah disimpan di dalam peti. Kalau ado kato kami salah, jan laporan lo ka pak polisi. Oh, model tu. Kalau ado jarum nan patah, usah disimpan dalam peti. Iyo. Kok ati sadang patah, ah, pailah minum ka teh talua tagak tali. Iyo, tak. Aku urang ya. Ah, tu. Kalem, kalem. Ah, kalem, kalem. Aku urang ya. Ah, aku, aku, aku. Ah, Edi teh talua tagak tali. Oke, sanak. Makasih sanak lah manonton. Jan lupo, ah, follow. Makasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.